Menna Jones dwi a dwi'n brif weithredwraig Antur Waunfawr. Dyn ni'n fenter gymdeithasol sydd yn darparu gwaith, hyfforddiant, cartrefi a llesiant i bobl efo anableddau dysgu. Erbyn hyn mae Antur Waunfawr wedi bod yn gweithredu ers 34 mlynedd a mae gennym ni 160 o bobl heb ac efo anableddau dysgu yn gweithio, derbyn hyfforddiant, yn ei gweithgareddau llesiant ac yn byw yn tai ni. Ers y ddeddf gwasanaeth cymdeithasol Iechyd a llesiant, mae'r Antur wedi medru cynnig fwy o gyfleoedd cymdeithasol i unigolion. Mae hyn yn cynnwys fwy o weithgareddau hamddenol iechyd a llesiant sydd yn cynnwys mynd allan i nofio, marchogaeth, a da ni wedi gweld hwn yn cael effaith mawr ar iechyd a lles unigolion. Mae gennym ni llawer o prosiectau cyffrous iawn ar y gweill. Mi fydd prosiect Beics Antur a Porth yr Aur yn creu llawer o cyfleoedd gwahanol ar gyfer pobl efo anableddau i feicio ac i cymryd rhan mewn gweithgareddau hamdden a llesiant.